Assalamu alaikum, wontsi mdungao ye matangazo ya ORTC. Zinu nde zile ra kawaida ya mtekelezani taarifa habari yatru ha daraja ya Mwali, na zinu nde zimada ikao zidjonda na uipanga. Mtihani wa baccalauréat minhum harumwa upande wa mandzishi ukaza kifu idjumwa inu. Harumwa ujimlifu, mtihani unu upviri ha undro, baisho wanazioni wakandi na upara baadhwi za taabu. Ubadili mafikira ulawana na inamna ya ufanya hazi minhum harumwa upande wa utsunga ya izi nguhu be wajau na zangina zinu nde zakabauni harumwa mkentsi wafanyishiha harumwa mudji wa Hamba, harumwa libavu la Mwambao. Assalamu alaikum. Mtihani wa mandzishi wa ibaccalauréat ya umwaha 2021 wenda mwaha 2022 wende na ukaza kifu idjumwa inu tarehi 5 ya umwezi wa uto harumwa ujimlifu wa imasiwa ya Komori. Zijuhudi zontsi zikazirengwa na imadhwamana wa msomo ile umtihani unu upvire ha undro. Harumwa i centre ya Djando, wanazioni watsanu wakandi na upara baadhwi za taabu zingiao harumwa umva wa iswiha yao. Halda Hamidi ngeri bwaingwa maelezo na renshi mapicha ya Chan Mohamed Elamina. Umtihani wa baccalauréat harumwa umva wa imawandzishi ufanyishiha harumwa suku nne ikao uka uhandisa imfumo nne ata idjumwa. Ha ujimlifu makandida 1362 nde wadjiwandziha harumwa izi centre nane za ishisiwa sha Mwali. Harumwa isu centre ya Djando ika na wanazioni 194, ikao waka harumwa zisu centre zo mbili ne nde likoli ya ntsini ya Wanani, ne na ise eri ya Wanani. Haizo, ilikoli ya ntsini ya Wanani ika ipangiha na sali ntsanu ikao kula sali ika na makandida 22, na wao waka ha ujimlifu makandida 110 wa iseri A4. Harumwa ilikoli ya seri Wanani ika na sali nne, ikao kula sali ika na wanazioni 21. Wanazioni watsanu nde waparahana na taabu harumwa umtihani unu ulawana na idhwamana wa isu centre ya Wanani. Rabu siku ya handa, hata siku ya pvili kamba pvi wana ndrunu wana taabu, amana nde wanazioni uhara ngo mwengi na izo na izo, wako permettre taabu. Rasi pado kamba rikuwarega na lapitali, ko na kado lapitali kadjuwa nde tu, bia bishwa dunga na membre wa secrétariat, na i chef de centre, mbele ya hule, hata quelques minutes, wadunga na wadja continuer zi examen. Ulawana na wengini mwa iwanazioni, ibac ya umwaha unu ika nyangu rahana ya umwaha wapvira. Haizo, izinatija nde zidjo onesa haipvo ikao imaarifa ya iwanazioni yavunguha harumwa baadhwi ya wanazioni. Zatanabahilwa, nde uka iseri scientifique kaisi hafilisha ha nguvu iwanazioni. Ngirendelea na itaarifa habari yatru, ha ubaki harumwa mva nde unu unu, djahili razonesa umtihani wa ibac wende na ukaza kifu idjumwa inu tarehi 5 ya umwaha 2020, baisha uparahanwa baadhwi ya wanazioni ikao wakotsaha wafanye taabu za uhibilia ama umtihani upviri ha undro ha ujimlifu. Narudunge rayi za baadhwi ya wanazioni. Épreuve zipviri ha uzuri, examen kaka difficile, namna maha yapvira mba zakabe. Ndjo pvendza niwahambiye risike na hamu, rifeze confiance ndrongoo raziwandziha na izo rafanya. Ride na umaliza zi examen leo, matière zipviri ha uzuri, ngeri lidao zi résultat, na wasi ngeri espérer oma résultat zitsolewa ndjema. Zi épreuve leo zipviri ha uzuri, alhamdulillahi, mana physique ika nyangu, zi épreuve pia, surveillance ika ndjema, mana karatolwa examen zipviri ndro. Nashukuru Mwenyezi Mungu, keza baki zidje zipviri ndro, inshallah. Mva wangina wa itaarifa habari yatru, msaada wapangiha na zana za masonyo wende na utolwa idjumwa inu harumwa umuji wa Wanani harumwa lijera la Djando. Ha utolwa fuvu la mali na UNICEF, ha ushangirizi wa idara ya twaifa yeshuhulihanao na mkondo wa imaraya, umsaada unu ukusudiwa baadhwi ya mashababi ile washinde wajisaidie harumwa imaisha yao ya kakula usiku. Halda Hamidi na Chan Mohamed Elamine. Baanda wada na upara msomo wa mwaha wa masonyo, wandru washe mashababi wano wa lijera la Djando wande na upvolwa stishahada, ili hautsaha uwasaidia harumwa imaisha yao ya kakila usiku, wande na upvolwa mashini za usonya, mauzi, nguo, nena zangina. Watriya ndziani umtakabadhisho wa izindru zino nde imadhwamana wa UNICEF, mudiru wa umoja wa umkondro wa imaraya, idélégué yashuhulihanao na umkondro wa imaraya be wajau, na imadhwamana wa ilijumba lidongo pulikia iwana, yaani service d'écoute, waonesa ha mara yangina utayarifu wao wa utsaha wasaidie imashababi wandruwashe wanu. Ini barnamaji ikamba itsashiwa ne sirikali, baada ye ministère ya unono na mrwaliwano, na ye ndrongoo za wandrushe. Rentsi barnamaji ya ukamba ridje ritangaliye wanatsa ikamba nde wadjurulwa, msijua hazitrendwa. Isikamba wafanywazi waparona na makafa ya vavo wabaki tu malagoni. Nde mana rara rentsi barnamaji ini ya utsaha amba wafanye zi formation zini, wasome mihono ya hazi, riwasaidie matériel, wapare ndrongoo ya ufanya, ili wadale zo zikamba nde za wahundra, washinde wake capable meso, waikamba wafanye, watsahe maesha yao, washinde wangaliye zo zikamba nde ziwahutajiao. Ulawana na Salima Said, ye anzima ya utsaha usomesa imashababi wano ihazi ino, ino namna ya utsaha utowa ubure harumwa intsi be wajau, na upvama utamaduni watru, ha usonya zibubu ikao zo upindwa ha nguvu harumwa izi harusi. Iyo nde imana imadhwamana wa intsi, hususwan wa ishisiwa, ilio muhimu watowe lufuvu lao. Hauka pvanu rihambilwa, izo hata Mtrume azirongoa harumwa hadithi amba, "من تعلم القرآن وعلمه." Ani, "من تعلم العلم وعلمه." Eka mndru asomo ilmu, aisomese mwananyahe. Wapvo tsuono amba ino ilmu. Ilmu ikao amba idjodja ifaidishe hasontsi yatru. Ani tsi tu leo sha tsonga na hima pvanu ndjonesa amba mdjo mhono hazi hapvo mnyangu akana ilmu adja aisomesa, ansomesayo, pvapvo lazimishwa nirenge yahangu ile napvolwa yo ni propager, nionese pia, nionese ikao amba mndru wale ikao ngwatsahao, be ntsirenge tu naisamidza pvanu. Nde ujua ya uka usaidia imashababi harumwa utunga miheno ya hazi mauri usonya, dima, ufanya mihare nena zangina, iyo namna yangina ya usaidia imashababi ikao wakati mwengi wa ujua uparahanwa na zitrendwa za peu hata iwasababisha walawa likoli. Haubaki harumwa mvade unu unu wa imiheno ya hazi, utsaha ujitungia miheno ya hazi ile hautsaha ujibu mahutaji ya kakula usiku, ino ndrongoo iparahanao harumwa ujimlifu wa imasiwa ya Komori, minhum harumwa ishisiwa sha Mwali. Ili hautsaha uwana na ubure, baadhwi ya mashababi wafanya misomo yao ya uju, waono afdhwali watunge miheno ya hazi, yangiao harumwa umva wa dima be wajau na usonya. Stawi ya Zakaria aka hadhir na rienshi mapicha Swaifidine Ahmed. Ngwa wengi mashababi wa Mwali wajitolea ha ujibulia miheno ya hazi, ile ha ujibu imahutajio yao ya kakula usiku. Mauridi Arbabidine Ahmed, shababi wa maha 28, ikao wafanya misomo ya fundi, nene Saida Ali Nassim, shababi wa maha 24, afanya misomo ya géographie, ikao wanu waili mashababi wa Fomboni. Na wao wajitolea ha ufanya hazi za masonyo, minhum usonya magauni, larobo, masuruali nena zangina, ile ha utsaha ujibu imahutajio yao ya kakula usiku. Baishani mashababi wanu wajitolea, ama ngwanshi utaabu nyingi harumwa ezi hazi zao zinu. Luka taabu rienshi pvanu, ngiri taabihao mana wasi mashini zatru ngumonona mazidio pvanu, wasi rurumia mindu, wasi karumia courant. Mana raha kasina zimwaye, zaunda ukamba ri utiliser zi courant rende haraka. Deuxièmement, hasi taabu za pvili, nde taabu zaka nde zimashini. Zimashini nge zindu hazi ha nguvu, na ngumonao amba itaabu ya pvili yatru rilo nayo pvanu, nde wakati ikao amba ile shwada shatru shino ngumushona mashilio, kasina milango, nge zasho tu. Ineka ngopvo mndru amba djo shinda risaidie harumwa zindrongoo zinu. Ngiritsaho msaanda wanyu, mana ngomwelewa zindrongoo na mazidio, kasi za ukamba wandru wajitoshe pia. Neka ngopvo mndru alona ushindzi, orisaidia harumwa ihazi yatru inu, arisaidie. Nde uyesheleza ya uka, imashababi wanu wapara ifikira ya usonya, haiwo ikao, amba bao ino msonyaji mzamani. Na wayasomesa iwana wanu ihazi inu, ile washinde wajileye. Mvangina wa itaarifa habari yatru, mkentsi wa mbadiliano fikira baina shama shirwao msaanda wa hamba ha msharikiano na idara ya twaifa ishulhanao na umkondro wa imaranya be wajau na ihifadhwi yao, imadhumuni nde utsaha udungia izi hazi zafanyishiha harumwa umva wa imatsunga ya Nkuhu. Swaranti Bura Madina, Chan Mohamed Elamine. Udungia ibarnamaji ya ufanya iswarafa harumwa umva wa imaendeleo usoni upande wa imatsunga ya nkuhu ya ishama sha Msanda wahamba, na imadhwamana washuhulihanao na mkondo wa imaraya, zino nde zaka baoni harumwa mkentsi ya mbadiliano fikira wafanyishiha harumwa mdji wa Hamba. Ujumbe wapangiha na mawakala wa twaifa na wabavu wa UNICEF, idara ya twaifa ya mkuu mmoja na uhifadhi maraya. Rangu mwaha 2015, idara ino watria ndziani barnamaji ya utoa funvu la mali, ile usaidia imidji minane harumwa ujimlifu wa imasiwa ya Komori, mengoni mwayo ngopvo Hamba na Domoni harumwa ishisiwa sha Mwali. Djaruono mdjini, waono na wao UNICEF, wamba ilazimu wari demande, rifanye hazi, yede djo kana mavuna, mana ka mndru nge fanyo hazi, yo kana mavuna, mndru djo wandru wengi, wandru djo hadisi umoja, wafanya kula ndrongo. Wadja waripva ipula ile pvale, rifanya hazi zatru, risa, mwaha djana ritowa wandru, mwaha unu ritowa wandru, pvapvo wami furaha yangu nilio nayo, ndopvo ikao handani, wandru mndru nge djulwa na iwandru. Zo za handani, za pvili, mndru nge djuwa ashindia afanya ndrongo dahoni, za raru, i ukamba mwanadamu, waye atsoshinda adjikamilishe. Utowa funvu la mali ile hautsaha usaidia iwandru washiwa Hamba kawasina nshida, ino namna utsanganisa ishama shuhulihanao ha lidzina la Msanda wa Hamba, ile warumie mapesa yao harumwa imatsunga ya nkuhu. Ifaida iparihanwao harumwa mwaha, yo uhaniswa mfano wa shikowa, ile hautsaha ujifanyia barnamaji zangina. Haukaza kifu izi légumes, yaani carotte, poivron, salade, be wadjau na zafanana wizo, ngezi parihanao ha wengi harumwa ishisiwa sha Mwali. Ama laukana ngezi nyengi, iwandru wengi kawashinda wajitekeleza ile haudja wazinunua. Ndrongo itsongesao, iwahudzaji ngwandao na uparihana na hasara. Stawi Zakaria na Swaifidine Ahmed wapvirilia lisuala linu. Harumwa wakati unu, izi légumes ngezi ha wengi harumwa ibazari ya umudji wa izi wa Fomboni. Nguparo imatimati, salade, concombre nena zangina. Mauri de namna muzonao, imahondini ngiya ha wengi raha na iwandru wayanunuao. Kilo ya matimati ngo iparo ha riali 100 au riali 150. Concombre riali 200, kuhula salade riali 20. Thamani ikao zisahilishao iwandru wontsi, ama imaraya kawazijitekeleza. Hasara nge riparao nyengi. Ewa. Ena hasara nge riparao nyengi swafi. Mana zindru kasilawa. Biashara kasenda ha uzuri. Elewa be, mana kapvatsi mapesa. Waubo kapvatsi mapesa, biashara kasilawa ha uzuri, ngezilawa ha uswengefu. Leo yesheleza yauka, rangu mhedzo wa ithamani ya icarburant, imabahazazi wajiruhusu wahedze ithamani za imahondini. Ndrongo ikao yadja ha dharura harumwa intsi, hususwan nde hunu Mwali. Kabla ya ukaza kifu kabisa itaarifa habari yatru, nde umbani zimada ikao zakazanda na uipanga. Umtihani wa baccalauréat minhum harumwa upande wa maandzishi wende na ukaza kifu idjumwa unu harumwa ujimlifu wa imasiwa ya Komori hunu Mwali, wende na upvira ha undro baishe uparihana baadhwi ya taabu ulawana na iwanazioni. Ubadili mafikira ile hautsaha ujua inamna ya ushinda ufanya swarafa harumwa umva wa ufanya imatsunga ya nkuhu zinu nde zaka baoni harumwa mkentsi wafanyishiha harumwa mudji wa Hamba, nino harumwa libavu la Mwambao. Hapvanu angalizi nde naona ukaza kifu kabisa itaarifa habari yatru ya usiku wa leo, yarimbushirao nimbitse barnamaji ndjema na omba Mungu riparane harumwa taarifa habari zangina zijao na mkwaheri.